Саламатсыздар ма, құрметті қазақстандықтар. Хабарлан. Бізде Instagram каналдарына видео монтаж жасайтын, картинка жасайтын, немесе қазақша, орысша пост жазатын адамдар қажет. Қазақстандағы Назарбаевтың қылмыстық диктаторлық жүйесі өзінен өзі өзгермейді. Оны өзгертуге деген талпынатын адамдар қажет. Егер де сіз видео жасай алсаңыз, картинка жасай алсаңыз, немесе пост жаза алсаңыз, бізге хабарға шығыңыз. Сіздердің жұмыстарыңызды 16-12 каналдарына шығаратын болады. Бүкіл қазақстандықтар сіздердің жұмыстарыңызды көріп, осы билікті өзгертуге деген талпынысқа әкелетінен біз сенімдіміз. Егер де сіз өзгерісті қалайтын болсаңыз, бізге хабарға шығыңыздар. Рахмет. Алға, Қазақстан!